Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, lub sij hawm nej tab tom pom kuv nyob rau ntawm no yog lub zos tshiab uas peb cov kwv tij Hmoob raug toj pob txhub thiab kuav vaj kuav tsev kuav tib neeg tuag ntawd, nom tswv lawv los ua lub vaj lub tsev nyob rau ntawm no. Ces rau sawv daws los nyob no, mej muaj coob leej ntau tus hais rau kuv tias kom kuv tuaj thaij lawv tej vaj tej tsev thiab thaij qhov txhia chaw lawv tej kev noj kev nyob rau sawv daws tau pom thiab rau qhov nej muaj ib txhia nej xav xav pom no ces hnub no kuv li mas muaj sij hawm tuaj, rau qhov peb hnub ntawd kuv tsis tshua muaj sij hawm ces maj maj thiab tsis tau tuaj txog thaj chaw no li. Lawv twb los nyob no tau li uas ib as thiv ntau lawm ces yog li ntawd hnub no kuv muaj lub sij hawm rov qab tuaj txog ntawm thaj chaw no. Ib txhia nyob rau pem no hais rau sawv daws paub ntawd, ib txhia nyob rau tim no, nyob rau puag tim no, ob peb yim nyob rau tim no, ho muaj ib txhia nyob pem no. Lub sij hawm no peb yuav mus saib na, kuv coj peb mus saib ib yim tsev, dhau ib yim tsev saib nws zoo li cas na. Sawv daws nrog kuv rov qab peb mus xyuas saib lub tsev uas sawv daws tsev zej zog na, tsev zej zog tuaj, lossis peb Nyab Laj hu tias nhà văn hóa no. Peb yuav los saib lub Kuv coj peb los saib ib lub tsev zuj zus na, lub ib lub ob lub peb ntawm no, tag nrho lub no muaj 10 lub tsev nyob rau ntawm thaj chaw no. Huv tib si hauv plawv no ces lawv cog paj. Lub no, lub no yog lub tsev uas tsoos na, lub tsev tsoos uas sawv daws tuaj sib tham sab laj txhua tsav txhua yam zej zog, Nyab Laj hu tias nhà văn hóa no. Ces yog li ntawd, no yog lub no mus pib yog lub, cov no yog cov uas sawv daws nyob lawm. Yog li ntawd peb yuav los mus saib ua ke ib lub ob lub rau sawv daws saib. Ntawm no yog lub thib ib na, lub thib ib li no. Sawv daws nyob tsev os? Tab tom ua tsi a? Sawv daws nyob tsev os? Tsom nej nyob tsev no me ntsis tso. Thib ob, lub no yog lub thib ob na. Peb mus tom ntej no mus saib. Sawv daws nyob tsev os? Tuaj tsom nej nyob tsev rau sawv daws saib na. Pom muaj cov txiv neej nyob tsev li ne. Saib, txiv dua twb taws paj lawm. Ntawm no yog, tej no yog lawv cog paj, cov paj no yog peb saib saum uas ntuj tuaj, rau qhov tias nyob av no tsis pom, saib saum ntuj tuaj no ces nws ua ib lub txwm ntawd ib lub zos, ua hlo lub zos no li npe nyob rau no tab sis mas peb tuaj saib qis qis no ces tsis pom dab tsi li. Nyob tsev hlob. Saum no pem muaj 10 lub tsev na, muaj 10 lub tsev nyob rau saum no. Ces lub no yog lub thib xya lawm. Cov no yog lawv tuaj cog lawm, tsis paub tias puas yuav ciaj, ob peb hnub yog paj ciaj no ces zoo nkauj kawg nkaus li. Tab sis yog tsis ciaj ces ntshe tuag lawm no los lawv rov qab tuaj cog. Tag nrho huv tib si los rau ntawm no, lub no yog lub kawg nkaus pem, los rau no lub thib xya na, thib yim, thib cuaj, thib 10, ces 10 lub nkaus nyob rau ntawm no. Ces tej no lawv yeej ua cuag hauv nroog li os, hauv tej no ces lawv yeej ua zoo kawg nkaus li. Lawv yeej khawb qhov hauv tej no los dej, kom tej dej uas yus siv yoos es ntws hauv tej no mus rau puag nram tej kwj ha lawm ces nws thiaj li tsis piam tsis, ua li peb hais tsis qias neeg rau tom vaj tom tsev, ces lawv yeej ua zoo li nyob tej no ces twb cuag li uas hauv nroog lawm na. Yeej muaj tej paj tej tais tej ub tej no ntau kawg nkaus li, zoo nkauj kawg li os. Tam sim no ces nyuam qhuav cog tej no tsis tau zoo nkauj, yog tej zaum tam sim no mus rau txog 30 lossis noj 30 tas tej paj no tawg paj tuaj ces nws yuav zoo nkauj heev li na, yuav zoo nkauj heev li. Yuav cuag li hauv nroog tej zaum mas tseem yog ib qhov chaw uas sawv daws tuaj ncig ua si, tuaj thaij duab tej no thiab os. Yog, nyob tsev tas los. Zoo nkauj kawg li na. Tej yim no ces tsis nyob tsev lawm. Lawv yeej nqa paj nqa ub nqa no nqa tais tej ntawd tuaj ntau kawg li. Cov tag nrho tej nom tswv nyob deb nyob ze huv tib si lawv nqa paj ub nqa paj no tuaj ces Tuaj txog li no, ntawm no lub tsev uas lub tsoos uas li peb hais lub tsev tsoos. Ces tag nrho li no xwb, cov no ces yog 18 uas nyob rau ntawm no. Ntawm no yog 18 uas nyob rau ntawm no, muaj tsib yim nyob rau nrad, ib huam tag nrho cov kwv tij no ces yog 15 yig nkaus, 15 yig nyob rau ntawm no. Muaj 18 no muaj tsib yim nyob nrad, ces ib pliag peb yuav mus rau nrad, peb yuav mus tsom nram tej ub, rau qhov muaj no ntau chaw uas lawv yuav tso, peb yuav mus saib nrad muaj tsev kawm ntawv huv tib si. Tseem yuav hu neeg los nyob coob ntxiv, yog leej twg ho xav nyob no los kuj los tau, cov nyob rau lub zej lub zos no ces sawv daws twb muaj ib txhia twb npaj yuav los nyob lawm thiab, twb yog ntev ntsis neeg nyob ntau ces xim nyob ces lawv yuav los nyob coob tshaj li no lawm thiab. Coj peb sawv daws saib li no xwb, ces no ces peb ho mus rau nrad, peb mus saib lub nram tau me ntsis. Lub sij hawm no ces kuv yuav coj peb sawv daws mus rau tim no na, txoj kev zoo nkauj kawg nkaus li. Peb yuav mus saib rau ob peb lub tsev tim no thiab mus puag tim roob kawg nkaus, mas zoo nkauj kawg li os, lawv ua tau kev dav fo cuag hauv nroog li lawm. Cov no yog dab tsi ne? Cov, ntawm no yog ob peb yim uas los nyob no na, muaj tsib yim nyob rau ntawm no. Lawv cov no cov xim nyob kawg nkaus li. Nyob tsev os. Ib pliag tso. Ib pliag tso mus tim no tso. Tsheb loj tsheb ntev tuaj rau teb chaws no. Ob peb yim no xim nyob kawg li kwv tij lawm. Nyob li no mas thiaj li kaj siab. Tim tshuav av tim tshuav ntau heev li nram no. Yam lawv tsis khawb sab no ne ka. Ua, tsheb seem tsis tau pem lub. No yog nyob tsev no tau mas sab no ntshe nyob tsis tau lawm. Deb heev kawg nkaus li. No mus tim no mas yog tsev kawm ntawv no, tsev kawm ntawv nyob rau tim no. Kuj deb tsawv li no mas tim no twb yog muaj ib kais xuv lawm. Kev no ntshe 2 mev los as. Tuaj sim puas no. Ntawm no yog tas li no lawm. Yog lawv kawm ntawv no. Ntawm no yog lub tsev kawm ntawv no. Tsev kawm ntawv ces ua rau puag tim no. Me lub no puas txaus kawm na. Tsev kawm ntawv ua tau zoo kawg li los nyob puag tim roob no, tsoom kwv tij sawv daws. No ces chaw dav kawg nkaus li, ua si txeev kav li tom no. Tom no yog chaw rau me nyuam ua si, lub no ces yog tsev kawm ntawv me nyuam yau yau xwb. Muaj chaw noj chaw nyob, chaw ua hauj lwm ne, chaw ua si mus rau nram tej no huv tib si. Muaj dej haus huv tib si na, dej haus no yog qhov dej, chaw dej na. Peb mus tom no. Ces los nyob rau ntawm no ces muaj chaw kawm ntawv nyob ze no, tsev nyob tim no, cov tsev uas pas tas peb tawg tawg nyob rau tim no, tsoom kwv tij sawv daws nej saib tias nyob rau tib u. Tau los ze. No cov tsev uas peb hais puas tas peb nyob rau tid os, puas tas peb nyob rau tid ces yog ob peb lub tsev tid. Ces ib zaug no peb los rau puag tim no, twb yog tim ho los tim no ces muaj li uas 1 kilomev kev ti ntawd. Kuj nyob tau, hais kho siab khuav thiab ntag. Thiab thaum ti no mas laj siab kawg li na, laj siab ntxiag cua tuaj laim ntxiag li. Lawv hais yog tsis txaus mas lawv tseem yuav khawb lub roob no no na, tseem yuav khawb lub roob no nraud rau sawv daws nyob, yog lwm hnub pej xeem los coob ces tseem yuav khawb nraum no rau sawv daws nyob huv tib si. Ces li ntawd peb tuaj saib lub tsev kawm ntawv ces li no xwb, peb rov qab tim zej zog Hmoob lawm. Lub sij hawm no ces kuv yuav coj peb los nkag kiag mus rau cov tsev na, cov tsev ces ntau ntau lub, tej thaum mus tsis txhij tsis txhua ces wb los txog ntawm no des wb ho los rau ib yim no des wb ho nkag hlo mus rau lub tsev saib lawv li kev ua noj ua haus li cas thiab lawv tej chaw des lub tsev hauv nws dav li cas thiab nws zoo li cas, peb yuav mus hauv lub tsev saib li cas. Sawv daws nyob tsev os, tuaj mas ib. Lub tsev ces li no na, lub tsev hauv lub tsev ces yog li no, ntawm no yog chaw txais qhua thiab rooj haus dej no. Yog tom hauv no yog, mus tom no thiab ua mov tom no na. Ntawm no yog chaw ua noj ua haus na, chaw ua mov tej ntawd ces raws li peb Hmoob ces ib txwm peb yuav tsum muaj ib lub tsev ua mov ntxiag tab sis mas luag nom luag tswv luag ua li no ces peb ho los nyob li no ua li no. Ces no no tsis muaj lawv tawm nte li sawv daws. Dej li no ib yam li nram nroog lawm na, maiv txhua khaub ncaws ne mus rau tej yam ub yam no li no. Peb mus saib cov fooj na. Ob fooj, ob fooj xwb as. Ob fooj no yog ib fooj pw thiab lub fooj thib ob pw no xwb, lub tsev ces li no. Lub tsev no ces tej zaum li uas, nej cov tsev no ib lub pes tsawg tshim os? No pes tsawg tshim? 10 tshim tej os. Voo ua twg ne? Tsis muaj tsev neeg lawm, txwv tsev tsis nyob tsev lawm, ho no yog ob peb tus tuaj ncig ua si xwb, tuaj saib tsev neeg xwb ces tsis pom txwv tsev. Tsev neeg no tsev neeg mas dej kuav tuag lawm plaub tus na, tuag lawm plaub tus thiab cov ib hum puav leej raug sab tag tib si, mus kho tau ntev ntev ces twb tau ib lub hlis li los tsev. Yog tsev neeg ntawm no thiab tus tswv tsev tus tub ces kuj raug sab kawg li. Nej cov uas muaj coob leej tau tus pab nyiaj txiag no los nej kuj pab rau tus tub uas raug sab sab ces yog tsev neeg lub tsev no na, tab sis mas nws tsis nyob tsev lawm ces nrog tham tsis tau thiab, lawv maj maj lawv mus ua hauj lwm tag rau ub rau no lawm ces coj peb sawv daws los sib ntsib li no xwb. Yog nyob ntsis muaj dab tsi tshiab no los peb mam li rov ntsib dua, yog tsis muaj no los peb tso tseg li no xwb. Nyob zoo peb txhua leej txhua tus.